Welcome to DJM TV News, where you get the latest information as they trend. Please, if you're new to this channel, subscribe to our YouTube channel at DJM TV. Click on the notification bell so you keep receiving videos from us as they drop. And if you're on Facebook, like our Facebook page at DJM TV. On Twitter, follow us at DJM TV. Also on our website at www.djmtv.news, where we drop videos 24/7. I am Lawuru Favour for DJM TV News. DJM TV. Catch this cruise. Do you know that the Human Rights Commission is actually charged with the responsibility of handling cases of human rights violation and ensuring prosecution of offenders? Now, this is the same Human Rights Commission that the federal government has asked to set up another panel to perform its functions. Okay. Do you also know that the Human Rights Commission has remained without a governing council since 2015? And by law, without this governing council, the Human Rights Commission cannot perform its functions. Is it that they don't know or they don't care about our human rights? Catch another cruise. Do you know that there's something called the Police Trust Fund? In this Police Trust Fund, 0.5% of the total money in the federation account is meant to go into that trust fund. 0.05 of the total net profit of all companies, all companies operating business in Nigeria. Do you know how much that is? That money is meant to go into the Police Trust Fund. There's a long list of some other things that are meant to go into the Police Trust Fund. Where is the Police Trust Fund? They are not being paid well. Their cars are not roadworthy. The police stations are uncompleted buildings. Police have to convert exhibit for their personal use in the office. It's disgraceful, the state of the police right now. We have to start holding people accountable. That is the only way. I dey here for the toll gate o, wey Nigerian youths don block, say no matter wetin dey happen, dem no go open at all, nobody dey pass. As the matter take be so, federal government don come outside come talk say the five things wey dem dey ask for, say dem go do am. Dem even still don comot the SARS now, come bring SWAT. But as the matter take be now, dem don say lie lie o, say dem no want SARS, dem no want SWAT. But me no dey sure at all. But make I gatz talk to one or two man, see as the matter take be, no go anywhere. Federal government don gree say dem go do the five things wey Nigerian youths and everybody, protesters, dey ask for. Wetin be the reason why you still follow come outside? Which one? Wetin dem say dem dey do? The naming ceremony wey dem do, wey dem change from SARS to SWAT. The things I had to call nonsense name. Dem say we dey America. May dem repent, for the kingdom of God is at hand. Our push: end 1999 constitution, throw it away. It deepens impunity. It is a template for injustice. We no want am. All that their review committee crap, throw it away. 1999 constitution, hold am, tear am, throw am. We go give them new constitution. We put them there so they can do these things for us. But e be like say once they enter there, they forget what they are meant to do. Let us remind them. Let us tell them. That is what we are doing. We are starting with SWAT. I mean, SWAT or say what? Say what? The say what I even know na photographer from our school that time. See, everything, this, we are starting. First of all, I want to make it clear that the protest is not really about ending SARS. Okay. The truth of the matter is that we have to start from somewhere. I'll take myself as an example. This is my very first time coming out for protest ever in my life. I've never done that before, but something motivated me to come out because I think it's about time for us to change. Change you're talking about is not the mantra they are giving us. We need a change that is really change. Anybody wey don dey this country know say na wayo dem wan play. Everything wey dem dey do na make we stop the protest, that's all. Okay, na just make Na make we stop protest dem dey. All the laws wey dem dey talk say wey we don demand, if dem implement am, we go see am say e dey work, dem go stop. You know, so ordinarily, even our government na scam. The youth, we no even believe in them again. We no believe in all the things dem don dey tell us. Dem don dey tell us all this story for long. Dem go do this, dem go do that, dem go do. So we wan just show dem say, fine, una don talk o, but we still wan see the show una say this thing una talk until we really see the thing. na for real, and so una wan do am. Na im make we still dey come out, and we go still dey come out, and we go still dey show government say this thing o, youth is taking over. All this nonsense must stop. Enough is enough. Come rain, come shine, our demands pass like that. If dem bring SARS to an end, dem dey do naming ceremony for who? Do we look stupid to them? Dem comot SARS, dem dey bring, dem wan use us play. If we go ready do this, we die here. We go do this thing today. It's not about ending SARS. Tell them you end SARS. It's about the bad governance, the government, the bad leadership. Bad leaders. It has to stop. Forget about the five things wey dem say dem wan do for us. We wan see am before. Yes, before we go give up. That's just the truth. Because today they might say, okay, we go do am, we go do am. Tomorrow we go just. This thing has been happening since 3 years ago now. We ban SARS, we ban SARS, we ban SARS. But still, you still see them on the street. So right now, we wan see wetin dem promise us first before we go enter our house, go relax. First of all, make dem show us the face of all the police people wey don kill our innocent Nigerians. Show us their face, show us their punishment. Wetin una wan do to them? And then we need to see proof say, okay, there go be reformers for police, for Nigerian police. We need to see government do more things. We need to see government collaborate with private organizations to do trainings, recruitment for police. That's what we're asking for. You know, when lack of trust don dey breed over the years, wey be say people no just trust government again. Even as first when the IG come out, dem say make he come out come talk, he come out, he talk. Dem say make the president come out, he come out, he talk. But people no just believe until they start to dey see those things wey dem dey ask for dey materialize. Na then people go back out. You know say before we dey drink bobo today, now, like, all the youths, we don come out now. We no dey fear. Five things, make dem do am. First, they say they are going to reform the SARS. No, first IG come out, ban SARS. E no do am. Come out, come reform, come and bring SWAT. What's SWAT? Ah, ah, in Nigeria, SARS is killing us. You want to bring SWAT, SWAT to finish us now. And it's the same people they remove from the SARS that they will put in the SWAT. Because how many, let me say, weeks would they use in training the people? All of them. Yeah, so e no make sense. Let them ban it. We no want. The government should think very well. You know, in times of in haste like this, just you bringing out another force. It's like, you know, just like you are doing a cover up. I'm telling you. So the SWATs now na cover up. The SWATs and the SARS, I'm telling you, boy, they are still the same. I personally feel they've promised a lot and nothing has been fulfilled yet. Have you ever believed any of the promises? I mean, you can't believe this one because you don't know what to expect. You don't know what is coming after. You don't know if they're going to go hard on us or just disappoint us or just leave us. So we want to actually see action. We want to see things. Assurance. Yeah, we need more than assurance, actually. We want to actually see these things come to life. The truth is, this government is using us to catch cruise. That's the reality. So we say we have five demands. Say, okay, they want five demands. We give them five demands. We agree. This is not the first time they've agreed to do something now. They agree every time. They agree every time. We know how the politics dey. They actually have to do something. Okay. Show us that really, for me, or show us that really that you are ready to deal with our problems. Because for me sef, even after this SARS ends, other things are coming. Well, obviously now, you go see am say, man, e don tey wey dem don dey use us dey catch cruise. You understand? So we wan let dem know say, okay o, for this cruise, we sabi catch am pass dem. We no get work now, we no get where we dey go. Now we comot for house, say this place, job, as the lazy Nigerian youth, look around you now. People like, we no get where we dey go. Now we say, okay, make we still use this country catch cruise. These things are crazy. It is just beyond the SARS thing. SARS have killed people. SARS have killed my friends. SARS have killed my schoolmates, people who went to the same school together. A guy died right in front of me, and I was shivering for days. Why? Because we're riding in a Benz, we're going for a party, normal things that students do. And then this SARS guy came and said, "Why did you have tattoo? All of una na Yahoo boys." Next thing, "Oga, why you go dey do like this now? We no know you before. You no show us ID, you just dey carry gun. How we take know say you no be criminal?" Next thing, he shot this guy right in the head, right in front of me. That is something I can never forget. That is something I can never forget for the rest of my life. DJM TV. Welcome to DJM TV News, where you get the latest information as they trend. Please, if you're new to this channel, subscribe to our YouTube channel at DJM TV. Click on the notification bell so you keep receiving videos from us as they drop. And if you're on Facebook, like our Facebook page at DJM TV. On Twitter, follow us at DJM TV. Also on our website at www.djmtv.news, where we drop videos 24/7. I am Lawuru Favour for DJM TV News.